Eesti maja Aafrikas. Ma lihtsalt teeks makaroni kujulised sambad. Kõigepealt paneme, eks ju, need talad igasugused. See ei ole mingi lihtne töö. Proovi, Anne. Sa oled nüüd nagu autoärandaja. Lapsed autige, Eestis me ei saa niimoodi sõita. Lustakas reisiseiklus meie aasta Aafrikas. Kanal 2 pühapäeval kell 19.35. Miks ta võtab puud maha? Kibe ehitamise vajadus. Nüüd me võime ka politseisse helistada. Vähemalt saavad nad õpetuse, et enam nad puusid maha ei võta.